Mayap ayabak po kikayungan. Kingal do iti pagmasusyanan ng Santa Iglesia, ing kapigaganakan kang San Pio o Pietrelcina. Kambeda po din kikatamong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetara naman po ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da po din kikatapong sponsors, kaniting kabiyasan ng San Pio ng Pietrelcina, ni Bert and Paul Mariano and family, ni Risa Trinidad and family, Lucia Dison and family, Roderick and Mari Carlising and family, Juanita Siron and family, Lucia Asuncion and family. Kapasalamatan da naman di Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Sally and Francis Seller and family, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan da naman digmag masusi Kingaldodang Kebaitan, di Lilian Lising Borromeo, Dr. G. Marcanlas, Clarinda Lek Punsalan. Special intention, Mayor Teddy and Mrs. Pebari Tumang, Ditz Anita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king healing dari Megan Centeno, Norma Kiambao. Para king malalagwang kapaldanan dari Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Mark D. Kleiner Bayani, Amalia Sumang, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Bianca Marie Santiago, Marites Teng, Espiridion Kayanan, Joy Manalo, at Michael Alfaro. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Remedios, Joselito, Javier Senior, Nicomedes, Reden, Urbano, Natividad, Emiliano, Elizabeth, Ricardo, Lord Francis, Amparo, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Kapasalamatan na naman kingaldo ng Kebaitan, Iluminada Pineda, Antimurin magpasalamat lading kaya katamang Catholic Women's League. Kilagyan ng impahan po ng anak, po ng Banal Espiritu, ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, maya pa habak kay kaingan po, at sana pong Santo Pio ngini, ng Pietrelcina, makagaguting ining title na, Nyabang katabi tayong matampang agampanan, dating banal na misteryo, si Siyantala pareng kasalanan tamot manyad taod at pakaluluking nga pong Ginoo. Igang may pakilala king ari ring sablang ari at ginuring sablang Ginoo,
King Tildumong Aldo, Ginoo Pakalulu. Ikang miyatad, King Belwan, tungkol karing lihim ning pamag-ari ning Diyos, Kristo Pakalulu. Ikang dangalan at kayupayan, aalanganga, Ginoo Pakalulu. Ning Diyos, sa mahipahing tutu, pakaluluwa na katamo, naging pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Bie, alanganga, manalangin tamo. Ginoo, pakiramdaman mo sa ing panalangin mi, kaniting kapiesta ng Padre Pio. Ang tiningay mi panaligan ng sarili ming kagiwan, makasaw sa ke kaming panalangin iting santong minye kaligayan ke ka, kimbiyan ang dalanan ke tiking yato. Itihaduan mi, king kapamilatan ni Ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo at ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo kang Timoteo. King harapan ng Diyos ababiebie karing sablang bagi at king lagyo ng Heso Kristo ape patutu king harapan ng Poncio Pilato yuyutos ko keho. Tuparan mo ingutos at papanatilian mong dalise at alang pangatatsa hangga kingaldo ng panyatang ning ginuta mong Heso Kristo. King mitol dungaldo, ipakilala ni ingnuan at bukod mayupaya, ingari ring sablang ari, at ginu ring sablang ginu. Yamu bukod ingalang kamatayan, at manoknangan king aslag ae alapitan. Alapang metong mumang manakit na keyo, o malyaring manakit keyo. Keyo ing dangalan ating kayupayan alangangga. Amen. Ingamano ning Diyos. Ing pakibat tamo po, king mipnong tula, lumapit ko arapaning Ginoo. King mipnong tula, sambanye, lumapit ko kayo, kambening masayang dalit. King mipnong tula, lumapit ko, arapaning Ginoo. Kilalanan niyo, kinging Ginoo, yang ing Diyos. Yaing linalang kaya katamo at bandi na katamo. Itamo ing balayana at tupang papastulan. Ding pasbul ning templo no, kaya kayo lang luban, kambening kapasalamatan, at ding patsu na kambening kapuryan. Pasalamatan ye, layon puryan. Hingmit mong tula, lumapit ko arapaning Ginoo. Ing Ginoo mayapyo, alang kayangganan ing lugod na, at tapatiyo kapilanman. Talakad tapungin ni ban parangalan ing maya pabalita. Ding kautusan ing Ginoo matulid lo, ninuman ing tupad tula ing kamtano. Ding utos ning Ginoo ustulo, babielang sala karing mata.
Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Lucas. Daratang lang alang patugot kang Jesus ding tao amanibatan ka rin niya liwang balen. Inyang metimpunla sa ilita ng Jesus karela iting talimhaga nga na ing meto nga tao dinwalya bansalbag bini king kayang pamanyalbag ating biningdigpa king dalandalanan at meramusak at pengan daring ayop. Ating digpa king mabatu at inyang tinubo melangi ulinging gabunditak mo. Ing aliwa digpa king busal ning dikot ang masuksok. Ing bini amponing dikota masuksok miyagnan meragul ating suksok piputaning bining tutubo. Ing aliwa namang bini digpaking gabo na mataba meragul at memongang tiya dinala na binutil balang metong. At nga nang tinudlong Jesus, makirandam kayo nung ating kong pakirandam. Kitang da kaya ring alagad ng Jesus nung naning kabaldugan iting talimhaga. May kibat si Jesus, ing belwan tungkol karing lihim ning pamagari ng Diyos, mi pagkalup kay kayo. Dapat karing aliwa, mi abye king kapamilatan ding talimhaga. Ban kanita lumawe laman, ela manakit, at makirandam laman dapat ela makaintindi. Iti yung kabaldugan ng talimhaga, ing biniyay nga mana ng Diyos, ding biningdig pa king dalandalanan, ilaring makarandam king amano dapat ing diablo daratang ya at sa samsamaning amano karing karelang puso banela maniwala at ela miligtas. Ding biningdig pa king gabo na mabatu ina naman detang dinandam king amano at tinggabdang matula. Dapat iti naglus king puso ra. May niwala la sinaguli. Dapat painggulot la potang daratang ing kapagsubukan. Ing biningdig pa busa ni dikot ang masuksok kalupadalaretang makirandam king amano. Dapat yung karelang kalingas-ngasan, pibandyan, ampong pamaglibang king biye, yang makisaksakan king amano, at pupututan da. Inya ing karelang bunga, enakwang lulot. Ing biningdig pa king gabun, amataba, mga intulid karetang dinandam king amano, at sininot dayti kilub ding pusong mayap at mapaminto. Iti menatili ang ganay niyang mikabunga. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Piyesta po ni Santo Pio ngayon. Pwede rin siyang maging patron saint ng mga anak OFWs. Kasi po yung tatay niya, nung teenager si Santo Pio, ay nag-ibang bayan, nag-ibang bansa. From Italy, pumunta po ng US. Noon pa man pala parang meron ng ano bang tawag doon? Dream, the US Dream, yung America Dream. Kaya maraming mga Italianong pumupunta ng US for greener pastures. Kasi mga ano po ang pamilya niya magsasaka. At parang kulang na kulang ang kinikita ng kanyang tatay para pag-aralin si Santo Pio. Kaya nag-abroad ang kanyang tatay. Kaya si Santo Pio anak OIW, overseas Italian worker. Yan. Alam ko po yung kung saan nagtrabaho yung kanyang tatay, nilagyan pa ngayon sa US ng isang monumento in honor of his late father. Kaya yan, sa kabila ng walang tatay, nalampasan ni Santo Pio yung ganong sitwasyon. Dito po kasi maraming mga anak, mga bata na wala yung mga magulang, either na nanay or tatay. Pero ganun pa man, salamat at nakakaraos naman. May mga ibang mga bata na napapariwara kapag wala yung tatay, wala yung nanay, o both parents. At bukas po, yan ang ating ipagdiriwang.
Bukas yan, National Migrant Sunday. Paggunita sa mga kapatid nating nag-iibang bansa para kumita, para sa kanilang pamilya. At atin ding ginugunita ang kanilang pamilyang naiwan dito. We continue to pray for them. Ang ganda nga po nung team whether to migrate or to stay. Whether to migrate or to stay. Dapat talaga pagdasal kung ano talaga ang kalooban ng Diyos. Mag-ibang bansa para sa pamilya o baka dito ka lang gustong dalhin ang Panginoon. Ganun pa man po, maganda talaga ilagay natin lagi ang ating sarili sa kamay ng Diyos. Parang dito sa ating ebanghelyo, yung mga binhi nitong mustard seed nasa kamay ng farmers. Farmer. Napakagandang larawan. Ang ginamit po ni Archbishop Sok ito yung image sa kamay ng Diyos. Tayo yung mga mustard seeds. Siguro nga sa kamay niya mas panatag tayo. Okay tayo. Lahat malalampasan, lahat mahaharapan. Pero dito po sa ebanghelyong ito, hindi nanatili sa kamay ng farmer yung mga binhi. Isinabog niya sa lupa. Pwede rin tayo sa kamay ng Diyos, pwede niya tayong i-let go, isabog. Kung saan niya tayo gustong dalhin dito sa mundo, sa daigdig na kanyang ginawa. Kaya siguro yung tatay ni Santo Pio, hinayaan niyang mapunta ng US for a certain purpose, reason. At siguro ganun din sa atin dito. Saan man tayo mapadpad dito sa mundong ito, dyan tayo dinadala ng Panginoon. Sabi nga ng isang kasabihan, bloom where you are planted. At kami pong mga pare, mas very obvious yung ganun Paiba-iba kami. Eto dito ako sinabog ng Panginoon dito sa Mexico. Hindi naman siguro para maghasik dito ng kadiliman. Si Father Arnie maghasik ng kadiliman dito sa Mexico. Hindi. Kundi for my also personal growth dito. Para kung ano man yung parang binhing tutubo dito at ang Diyos papakinabangan niya ang sinumang dito sa parokya through my littleness, sa aking kahinaan at kaliitan. Kaya pwede po nating laging tignan sa ganyang anggulo ang buhay natin. Kung saan man tayo napapadpad, we can think of God is letting us go. Ano kaya ang dahilan kung bakit niya tayo dinala dyan? Kung minsan, pag ganun po sinisisi natin siya, ba't ginanya ng buhay natin? Ba't ako dinala dito? Ba't ako napadpad dito? Pero sa anggulong pwedeng dyan tayo tinalim Gusto niya dyan tayo tumubo. At dyan tayo maging kapaki-pakinabang para sa marami. Pero, pag hindi ganun punto vista titignan mo, not in the light of the Word of God, not in the light of God Himself, talagang parang stressful ang makikita mo. Parang sakit ng ulo ang maiisip mo, problema ang bubuo sa sarili. Pero, kung yun ay titignan sa mata ng pananampalataya, at tayo binhi sa kamay ng Diyos, na kanyang sinabog, saan man dito sa sulok ng mundo, then we just trust Him na ang ginawa niya ay makakabuti sa atin at makakabuti din sa iba. I guess, kahit hindi ko po ganong binasa yung istorya ng tatay ni
Santo Pio, he could have influenced people din sa US. No, no. At malaking tulong ang nagawa nitong tatay niya para kay Padre Pio para masustentan ang kanyang pag-aaral. Kaya sa tuwing pong, ayan, baka nagmumukmuk kayo, o kaya nagsisisi kayo kung bakit nandiyan kayo. No? Tumigil muna kayo sa ganung pag-iisip and look at it on the angle of the eyes of faith. No? Sa mata ng pananampalataya, sa anggulo ng Diyos. No? At baka naman yan ang makakabuti at sa atin at makakabuti sa mas nakakarami. We just continue to trust in Him. After all, everything in this world ay Kanya. Kaya saan man tayo mapadpad, Kanya pa rin tayo. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa pinto mga kaibigan. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Ginoo, gawan mo keng matabang gabon, pitamnanan, king amana mo. Paraking kaya katamong Papa, ibenedikto, at karing pa kamalang tang obispo, inkarelang, paraking kaya katamong Papa, i-Francisco, at karing pa kamalang tang obispo, inkarelang turo, sana mabaldog, king mabatong gabun, nune king matabang asikan ang makiramdam, mi bule-bule, at mi sasane king biye karing karelang turo, ipanalangin taking Ginoo. Para karing pamuntok ning kekatang bansa, kapilan man, sana lamangari king marok, at sasagmit king amano ning Dios, amiyasik karing puso ning ringanak ning Dios, ipanalangin taking Ginoo. Para karing kekatang pari at madre, at karing kekatang katikista, sumulong la sa kapilan man, lipat ding kasakitan at sagabal. Bani salbaging amano ning Dios, karing sablang tao, ami pagkatiwala king karelang pamaningat, alang-alang king kayaryaning Dios. Ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katamongan, itipon keti, balang Domingo, mi biye-biyeta sana king amano ning Dios, emo kilub ning metong a oras din kaya katang misang Domingo, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Oy, paming at banwa, ingamano mo, lubos mayupaya, mamunga sanang kayapan kaya kami, at kapahamakan. Iti adon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, si panglubos mayupaya. Oy pamimig na lang, king kaya kang ganaka, pakiramdaman mo sana ring panalangin mi, ading panalangin na yampang ding kaya kang santo, alang-alang kaya kami. Ingatan mo kaya sana, ban kita makayampang king karapat dapat akasayuan king kaya kang altar. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma natila kaya kayo, yat nayo rin puso yu. Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numang karino impa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. Ibabay may Santa Iglesia king balang panahon, kapamilataning pamipaltumong lalaki at babayang makapasubali king kabanalan, babya patutuking kaya kangalang kupa sa lugod. Agaganda kami kapamilataning biyerang bayani at sasaupan, kapamilatan ning ning biyerang bayan at sapan kapamilatan ning alang dikat dang panalangin, ban maging mabiyekeng tanda ning magligtas mong upaya. Ulinita kambere sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit mi kaya kang ligaya lang tuknang, ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banaling. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyarilang katawan at daya. Nang ginuming Heso Kristo, bayuya may daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuwaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Pira sunat binyene ka rin kayang disipulo, nga natanggapan niya iti ko nga nat kananye. Itiin ka na kong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti, iti kalis, ing kanakong daya, ing daya ning bahay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban kaya may patawaran na rin kasalanan. Adaptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mo ipa, ing kamatay na paman niya binang may biyaning anak mo, darang niya kaya kaiting tinapi, ning biyating kalis ning kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka, mapakmabayang pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me, o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato, ban miganap yakin lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka mula naman, di kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye, ding sablang mayang unabiye, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga, ban kaya ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambiyan ng San Jose, na kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimbal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak.
King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, King alanganga. Ngayon manalang tami mong kapaniling at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipamim, Diyo kabanwa, misambanyi lagyo mo, natangke kaming kayarian mo, may paminto ng loob mo, kaya tisulip, antibanwa, ing kakanan mi, king Aldoldo, ibigay mo kaya kami, king Aldong ini, hampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisawal kintukso, nung ikabos mo kami, king sablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panabon mi, bangking kasawapan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapang abos. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Na mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Ing kapayapan ni Ginoo man tabi, sana kapilan man kaya kayo. May kakapatatangan po, masyatangin ng ipupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan. Kordero ng Diyos, amilan ako, king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Ng Diyos, amilan ako, king kasalanan ng yato, Kordero ng Diyos, Yang malugod at maganakatang Ginom, ing Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato. Noon tamang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya. Batsakisming amanam.
Manalangin tamo. Oy pa, ake kaming kasngawan at kapayapan, tinipon ming kay kang pamilya, banpuryan ng lagyo mo, at parangalan ding kay kang santo. Ipaintulot mong ing sakramenton tinggap mi, maging tandane, at pangako ning kay kaming kaligtasan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi, ing ginuma natilya kay kayo. Bendisyonan ako nga nin Diyos sa may paintutu, ing ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu, may harining kaya katang kapag masusyan o may tanang ini, luguran tayong Diyos sa ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may poras. Gandang araw, marami pong salamat.